Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma i'th di ac i ni yn cyflwyno'n hamser ac yn gofyn am y cymorth a'r ymweliad o ddifri a bydde di'n erthu ni daddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Tri gyrhawr ddim, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 729, 729 o cenwch fawl i Dduw tra gweddus yw y gwaith, am ei drigaredd, ryfedd rad, pob cenedl, llwyth ac iaith. 729, gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd-gweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Tachwedd 19 am hanner awr wedi 7. Ar y cerdiau yma, mae yna wybodaeth am ein hoedfa'n arbennig ac fydd y rai arbennig nesaf yn cael ei chynnal dechrau mis Rhagfyr y trydydd nos Iau, hanner awr wedi 7, yma yn y capel fydd ein noson o garolau. Ac yna fydd yr un arbennig ar ôl hynny, yr un noson cyn y Nadolig, noswyl y Nadolig, yn hwyr yn y nos am chwarter wedi 11. Ac ni'n gobeithio fydd pob oedfa yn fyw ar y we hefyd. Felly mae yna ddigon o'r rhain ar gael, felly croeso chi gymryd rhain a fydd y wybodaeth i gyd arnyn nhw. Un hoedfa nesaf, prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrthyn ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 205, 2-5 o llefara a ddyfwyn Iesu. 2-5.
Bydd nawr un darlleniad o Rhufeiniaid y 6 bennod. Rhufeiniaid y 6 bennod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Beth wrth hynny a ddywedwn ni, a drigwn ni yn wastad mewn pechod fel yr amlha o gras, na ato Duw, a ninnau wedi meirw I bechod, pa wedd y byddwn byw eto ynddo ef. Ond I wyddo chwi am gynifer ohonom ac a fedyddiwyd I Grist Iesu, ein bydyddio ni yw farwolaeth ef. Claddwyd ni gan hynny gydag ef trwy fedydd I farwolaeth, fel megis ac y cyfodwyd Crist o feirw trwy ogoniant y tad, felly yr hodiom ninnau hefyd mewn newyddeb buchedd. Canis os gwnaed ni yn gyd blanhigion I gyffelybiaeth ei farwolaeth ef, felly byddwn ni gyffelybiaeth ei atgyfodiad ef. Gan wybod hyn, ddarfod croeshoelio ein hen ddyn ni gydag ef, mwyn dirymu corff pechod, fel rhag llaw na wasanaethon bechod. Canis y mae'r hwn a fi farw wedi ei rhyddhau oddi wrth bechod. Os bu am feirw gyda Christ, yr ydym ni yn credu y byddwn byw hefyd gydag ef. Gan wybod nad yw Christ, yr hwn a gyfodwyd oddi wrth y meirw, yn marw mwyach, nad arglwyddiaetha marwolaeth arno mwyach. Canis fel y bu efe farw, efe a fi farw unwaith I bechod, ac fel y mae yn byw, byw y mae I ddiw. Felly chwythau hefyd, cyfrifwch eich hunain yn feirw I bechod, eithir yn fyw I ddiw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Nath ei nased pechod gan hynny yn eich corff marwol, I fyddhau ohonoch iddo yn eich chwantau. Ac na roddwch eich aelodau yn arfau anghyfiawnder I bechod, eithir rhoddwch eich hunain I ddiw, megis rhai o feirw yn fyw, a'ch aelodau yn arfau cyfiawnder I ddiw. Canis nid arglwyddiaetha pechod arnoch chwi, o blegyd nid ydych chwi dan y ddeddf eithir dan ras. Beth wrth hynny, a bechwn ni, oherwydd nad ydym dan y ddeddf, eithir dan ras, na ato Duw. Ond I wyddo chwi mae I bwy bynnag yr ydych yn eich rhoddi eich hunan yn weision I fyddhau iddo, eich bod yn weision i'r hwn yr ydych yn I fyddhau iddo, pa'n bynnag a I bechod I farwolaeth yn ta I fuddod I gyfiawnder. Ond I ddiw y bor diolch eich bod chwi gynt yn weision I bechod, eithir I fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd I chwi. Gwedi eich rhyddhau oddi wrth bechod, fe a'ch gwneithbwyd yn weision I gyfiawnder. Yn ôl dill dynol yr ydwyf yn dywedyd, o blegyd gwendid eich cnawd chwi, canis megis y rhoddasoch eich aelodau yn weision I aflendid ac anwiredd, I anwiredd, felly yr awr hon rhoddwch eich aelodau yn weision I gyfiawnder I sancteiddrwydd. Canis pan oeddech yn weision pechod, rhyddion oeddech oddi wrth gyfiawnder. Pa ffrwydd gan hynny oedd I chwi, y pryd hwnnw o'r pethau y mae arnoch, yr awr hon gywilydd o'i plegyd, canis diwedd y pethau hynny yw marwolaeth, ac yr awr hon wedi eich rhyddhau oddi wrth bechod, a'ch gwneithir yn weision I ddiw, y mae I chwi eich ffrwyth yn sancteiddrwydd a'r diwedd yn fywyd tragwyddol. Canis cyflog pechod yw marwolaeth, eithir dawn Duw yw bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Bydd y bendydd Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Duw, am gyfle I ddod ata ti, ddod ger brond o'r seddfaen o'r ras, ac yn diolch am yr hyddid yma sydd gennym I ddod fel dy blant, fel rhai sydd wedi dod o dywyllwch y byd yma, ac o grafangau y dieflig yr un drwg, ac wedi cael ein prynu a'n rhyddhau, ac nawr o Dduw I ni yn aelodau o'ch deulu di, ac rwy ti yn arglwydd arnom, ac felly o Dduw I ni yn diolch I ti am gyda'n diolchiadau o Dduw am y holl roddion tuag atom ni, am dy fendithion, am faddeuant pechodau. I ni yn diolch I ti dy fod yn gallu meddalhau y galon caletaf. O Dduw, I ni yn diolch I ti dy fod yn gallu golchi yr enaid fwyaf brwnt. Rwy ti'n gallu'n golchi ni'n wynach na'r eira. Ac felly o Dduw, I ni yn llawenhau unwaith eto ac yn dyfoliannu di am y ffordd iachawdwriaeth yma, am yr heddwch rwy ti'n rhoi i'r enaid, yr heddwch rhyngom ni a Duw, yr heddwch cydwybod, yr heddwch sydd yn peri ein bod yn gallu llawenhau yn ddyddiol am yr hyn rwy ti wedi ei roed I ni. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn I ti
I nerthu ni dy ddyrchafu di unwaith eto, i ti ymweld â ni yn ein haddoliad, i ti helpu ni yn ein canu, yn ein gweddio, yn ein darlleniadau, yn ein pregethu, yn ein gwrando, ym mhob agwedd o'r oedfa, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni. Mae dy addoli di y byddwn ni. Mae nid ceisio dwyn unrhyw anrhydedd a chlod i ni'n hunan, ond y byddwn ni yn dyheu mwy nag unrhyw beth arall i ddyrchafu dy enw di goruwch pob enw arall. I ni yn gofyn ar i ni deimlo dy bresenoldeb yma yn ein plith, ar ei ti'n cynhesu ni ein calonau, ein cynhesu ni i beri y byddwn ni'n dyheu i dyfoliannu di a wasanaethu yn well ac i ni rhoi ein bywydau'n llwyr i dy wasanaethu di. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n paratoi ni ar gyfer gweddill y Sul yma a'r wythnos sydd o'n blaenau ni. Yn gofyn i ti'n helpu ni yn ystod yr wythnos hon, i ni fyw bywydau y sanctaidd a ffyr a glân. Byddwn ni'n byw bywydau fydd yn dangos i'r rheini sydd o'n cwmpas ni ein bod wedi treulio amser yn dy gwmnïaeth di. Ac felly o Dduw, trigar ha nawr wrthi, mae terda ni i'r man honno yr wyt ti am i ni fod. Terda ni i'r man lle byddwn ni yn dosod i yn ben ac yn arglwydd arno. O Dduw, terda felly gweithio yn rymus yn ein plith, clod i'th enw di. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n hoedfa i ti a'r holl ddydd, ath weision, ath bobl ar hyd a lled o wlad. I ni'n gofyn i ti i roi celondid i ni ac i ddod â'r rhai mewn, a terda nhw o'i tywyllwch i oleini'r efengil. O Dduw, i ni yn gweddio felly ar ei ti fendithio'n hamser yma. Bydd gyda ni nawr, i ni yn gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gael ni emyn rhif 267, 267, arglwydd grasol dyrod ysbryd disgym lefain abadad, rhod ystiolaeth o mabwysiad gad i'n brofi o'th gariad rhad. 267 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd awyn testyn o'r Rhufeiniaid y 6 bennod ac adnod 17. Rhufeiniaid 6, adnod 17. Ond I Dduw bo'r diolch, eich bod chwi gynt yn weision I bechod, eithir I fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd I chwi. Nawr, os ych chi'n gyfarwydd â pregethau a llyfrau Dr Martin Lloyd-Jones, fe fyddwch chi yn ymwybodol wrth iddo drafod adnod arbennig ac yn aml reit ar cychwyn ei bregeth. Mae e'n dweud dyma un o'r adnodau pwysicaf yr ysgrythyr, yr holl Feibl. Mae e'n digwydd bron bob tro. I chi'n gwrando arno fe, mae'n dweud dyma I chi'r testyn, dyma chi un o'r adnodau pwysicaf yn yr holl Feibl. Ac mae bod tro'n wir, mae'n dod ar draws bron bob un adnod y mae'n cyfeirio ato fel un o'r rai pwysicaf, ac mae Ond yma, yr oedd e'n disgrifio yr adnod hon fel un o'r adnodau sydd ar diffiniad gorau o hyn yw Cristion. Dyna sut mae e'n cychwyn ar yr adnod yma. Dyma'r diffiniad, un o'r adnodau gorau yn diffinio beth yw Cristion. Ond I Dduw bo'r diolch eich bod chwi gynt yn weision I bechod, eithir I fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd I chwi. Ond wrth ddarllen y bennod a'r adnod blaenorol, I ni yn cael yr ymdeimlad yma o'r frwydr nefolaidd am yr enaid, fel fath o arweiniad i'r adnod 17, os ni'n edrych ar adnod 16, ond I wyddo chwi, mae I bwy bynnag yr ydych yn eich rhoddi eich hunan yn weision I fyddhau iddo, eich bod yn weision i'r hwn yr ydych yn ei fyddhau iddo, pa'n bynnag a I bechod I farwolaeth ynta I fuddod I gyfiawnder. Hynny yw, yn yr adnod honna, fydde'r ymdeimlad yma o'r frwydr, y pwerau ysbrydol oddi uwch ni, y pwerau, y tywyllwch, y diafol, ac yna nerth holl alluog Duw yn brwydro am oruchafiaeth ar yr enaid. Pwy sydd yn mynd I fod yn fuddigol? Pwy sy'n mynd I fod yn feistr ar eich enaid? Achos I ni yn weision neu'n gaeth weision I rywun. I ni na'n gaeth weision i'r un drwg, neu ni'n gaeth weision i'r holl alluog. I ni'n naill neu'r llaill. I ni'n mynd I fod yn gaeth weision, pa bynnag ffordd I chi'n edrych arni, ond mae yna wahaniaeth yn y meistr. Ac mae yna rhyw fath o ymdeimlad yma o'r brwydro ysbrydol. Gai ofyn, ydych chi wedi bod yn ymwybodol o hyn, neu yn ymwybodol o'r frwydr am eich enaid? Efallai ar y degau, bod eich enaid yn ymwybodol o'r frwydr yn tynnu'r enaid naill ffordd neu'r llall. Un munud ych chi'n teimlo'r atyniad at yr efengil. Ac efallai hyn yn para cyfnod ac ych chi'n teimlo rhyw gynhesrwydd tuag at yr efengil ac ych chi'n ceisio rhywfaint yn cael y deheuad yma. Ond yna fe ddaw'r atyniad I gyfeiriad arall. Hyd yn oed mwy nag atyniad I gyfeiriad arall ac i'r byd, ond efallai bod yna wrthyru, bod yna gwrthwynebu tuag at yr efengil, a hyd yn oed troi yn erbyn ar mae'r frwydr yma'n digwydd. I rai, mae hyn yn mynd nôl ac ymlaen ar frwydr yn un anodd ac yn un ffyrnig, ac mae'r un drwg yn benderfynol o'ch cadw chi. Yn sicr, I ni'n gweld na allwn wasanaethu'r ddau ar yr un pryd. Dwi ddim yn bosib. Mae'r ddau yn gwbl groes i'w gilydd. Sut fedrwn ddweud I bwy ydych chi felly yn perthyn? Pwy yw eich meistr chi? Mae'r rhai yn dweud nad oes ots am yr hyn a welir yn ein bywydau. Gan nad hyn sydd yn dangos cyflwr y galon, achos mae'r rhai yn dweud nad yw yn bosibl I ni wybod yr hyn sydd yng nghalon dyn. Ac oherwydd hynny, maen nhw rhywsut neu gilydd wedi dod i'r penderfyniad, i'r athrawiaeth, gan nad ydyn ni'n gallu gweld calon dyn, yna fedrwn ni ddim dweud beth yw cyflwr yr enaid.
Ac mae Duw yn unig a wybu yr hyn sydd yn y galon, ac felly dim ond Duw sydd yn gwybod pwy yw yr rhai hynny sydd yn ei ddilyn a pwy yw'r rhai sydd yn gaethweisio ni'r un drwg. Ac mae'r athrawiaeth yma wedi bod, sa'n gwybod pa mor llydan yw siwr o fod, mae dros y lle gyd, ond i ni wedi glywed ac i ni wedi cael ein cyhyddo o fod yn rhai. Sut fedrwch chi wybod yr hyn sydd yng nghalon dyn? Fedrwch chi ddim beirniadu, fedrwch chi ddim fod yn dirnadu, dim byd. Nid eich lle chi yw penderfynu, gadewch i bawb i fod fel ac ymyna nhw. Ac mae'n rhyw athrawiaeth rhyfedd iawn. Mae'n gwbl wrth feiblaidd, ac mae'n athrawiaeth sydd yn cael ei ddefnyddio mor aml i gyfiawnhau gwrthgilio, i gyfiawnhau anghyffrediniaeth ac i gyfiawnhau pechod. Ac eto Cristnogion i fod, mae'r rhaid i ni roed yma'r cwestiwn hynny dros y rhai sydd yn defnyddio'r fath esgusodion i bechu a bydolrwydd a gwrthgiliad. Mae'r ysgrythyr yn rhoi lle i ni i fod yn rhai sydd yn gallu dirnad amdano ni yn hunain ac eraill. Wrth gwrs, Duw yw'r unig un sydd yn gwybod i'r eithaf beth yw cyflwr ysbrydol yr enaid. Ond hefyd mae ein bywydau yn dangos i ni yn ddigon clir pan y mae yna rhai yn ymddwyn mewn fath ffordd rhyfygus ac yn troi cefn yn llwyr ar Grist. Yna does dim eisiau llawer o dirnadaeth i ddweud nad yw'r rhain yn blant i'r arglwydd. Ac felly mae ein gweithredoedd, mae ein geiriau, mae ein dewisiadau ni yn dangos i ni pwy yw ein meistr ni. Mae'n amlwg yn aml, mae'n ambell i achlysur, dwi ddim mor hawdd i ddirnad, ond mae'n rhai achlysuron, mae'n gwbl amlwg pan y mae rhywun yn amlwg yn gaethweision i'r un drwg. Mae yna adnodau diri yn datgan bod ein bywydau yn dangos i bwy ydym ni yn gwasanaethu. Adnod 16, ond i wyddwch, chwi, mae i bwy bynnag yr ydych yn eich rhoddi eich hunan yn weision i fyddhau iddo, eich bod yn weision i'r hwn yr ydych yn ei fyddhau iddo. Pa'n bynnag a i bechod i farwolaeth yn ta i fuddod i gyfiawnder. Mae eich gweithredoedd chi yn dangos i bwy yr ydych chi yn ei fydd. Mae eich ymateb chi i'r efengil yn ddigon. Mae eich ymateb chi bregethiad y gair. Mae eich ymateb chi i ganu'r emynau. Mae eich ymateb chi i'r disgwyliadau ohonoch chi. Mae'r ymateb cyfan yn dangos rhywbeth am eich cyflwr ysbrydol chi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr hyn yr oeddem ni yn ôl yr adnodau yma. Yna, yr hyn ydym ni os y'n ni'n blant i'r arglwydd. Ac yn olaf, y gwaith dwyfol sydd yn angenrheidiol. Wel, yn gyntaf, yr hyn oeddem ni, ond i Dduw, adnod 17, ond i Dduw y bor diolch, eich bod chwi gynt yn weision i bechod. Nawr, beth mae hynny yn ei olygu? Achos mi fydda yna rhai sydd falle ddim yn deall, ac mae'n rhan peth yn y Saesneg hefyd, dwi'n credu, mae'r ffordd mae'n cael ei eirio, mi fydda rhai yn gallu dweud, wel, mae Paul fan hyn yn diolch i Dduw am y ffaith eich bod chi wedi bod yn pechu. Ond i Dduw y bod diolch eich bod chi gynt yn weision i bechod. Nawr, mae hwnna'n amlwg, nid dyna be mae'n ei olygu, ac mae'n amlwg o'r cyd-destun ac o'r frawddeg ei hun. Ond mae'n rhaid i ni esbonio fe, dyw'r adnod ddim yn rhoi diolch i Dduw eich bod chi wedi bod yn weision i bechod. Dwi ddim yn diolch eich bod chi gynt, eich bod chi wedi bod yn pechu, ac felly yn dweud, da iawn chi, cariwch ymlaen i cael profiad yn y byd, ac beth am i chi trio pob math o bechodau y byd, mwyn i ni gallu diolch i Dduw eich bod chi wedi cael y profiadau hyn. Nawr wrth gwrs, twptra llwyr yw hynny, dyw e ddim yn golygu hynny, dyw e ddim yn golygu dim byd o'r fath. Yr hyn y mae yn diolch ydyw, mae yn y gorffennol yw y ffordd hynny o fyw. Diolch i Dduw eich bod wedi dod o hynny. Diolch i Dduw, dyma beth oeddech chi, ond nid dyna beth i chi nawr, mae hynny wedi stopio. Mae hynny wedi mynd i'r gorffennol. Mae'r disgrifiad yma ni'n erchill o'r hyn oeddem ni. Mae'n ddarlun ofnadw ein bod yn weision neu yn gaeth weision i bechod. Ond nid yw'r darlun o geithwas wastad yn un tor celonus. Os ych chi wedi gweld rhaglenni neu darllen llyfrau hanes am y rhai a gafodd ei dal, mae'n rhywbeth sydd yn anodd i ymgyffred, y fath ymdriniaeth gan ddyn
at y ddyn arall. Chi'n bod, a beth sy'n rhyfeddol yw bod y dal i ddigwydd. Mae e'n dal i ddigwydd yn y wlad yma, mae'n ambell i achlysur. Ond mae e'n dal i ddigwydd mewn gwledydd eraill. Lot fawr, mae e'n digwydd dros y byd i gyd, bod yna bobl yn gaeth weision. Mae'n afiach yn diwedd. Chi'n meddwl am ddynion yn dod ag arfau, falle'n dod yn ei llongau, gyda'i harfau gyniau ac yn y blaen. Ac yna maen nhw'n dod ac maen nhw'n glanio ar dir ymhell pell i ffwrdd o'i gwlad nhw ac yn mynd lan ar y traeth ac yna mynd mewn i'r goedwig efallai. Ac yna mynd ac yn ffeindio rhyw lwyth ac yn dwyn pobl o'r llwyth. Falle bod yna blentyn rhywun yn mynd o gwmpas yn hela ac yn cael ei gipio a diw'r rhieni ddim yn gwybod ble roedd e. Ble roedd e ddim wedi dychwelyd. Ac yna mae yna rhywun o bentra arall, rhyw blentyn arall, a rhyw ddynes arall, rhyw ddyn arall, ac maen nhw'n mynd ac yn ei llusgo nhw i'r llongau ac yn ei clymu nhw yn y llongau. Dyma yw hanes ein byd ni, yn clymu nhw yn y llongau, ac y rhai oedd yn llwyddo byw y daith, trwy'r daith, ac yn cyrraedd y wlad yr oedden nhw yn mynd tuag ati, wedi clymu, ac yna ac yn mynd i'r farchnad ac yn cael ei gwerthu. Ac mae yna rhyw feistr yn dod ac yn ei prynu nhw. Ac yna mae yna'n mynd â nhw i'w cytref, i'w ffermydd fel arfer, efallai i'w tai crant. Ac mi fyddai'r caeth weision mae'n cael ei curo os oedden nhw'n mentro gwrthryfela yn erbyn unrhyw beth. Rhai'n cael ei lladd. Rhai'n cael ei curo'n ddidrigaredd. Mae'n ddarlun afiach yn diwedd bod dyn yn gallu trin dyn arall felly. Ond nid dyna ddigwyddodd ar ddechrau'r byd. Yn hanes y cwymp, yn ni'n darllen yn Genesis, fe ddaeth pechod. Ac fe gollodd dyn y rhyddid hynny, cyflwr o berffeithrwydd a fwynhaodd yn ngardd Eden. Ac oedd Adda ac Efa gynt yn mwynhau'r pethau hyn, ond yna fe ddaeth pechod mewn. Ac nawr o ganlyniad i pechod, fe gafon nhw i rhybuddio, yndo? Fe gafodd Adda ac Efa i rhybuddio am ganlyniadau anifuddhau i orchymyn Duw. Ond yr eiliad wnaethon nhw anifuddhau, fe ddaeth pechod i'r byd. A'r o'r eiliad honno, fe ddaeth dyn yn gaeth i'w feistr newydd i Satan ei hun. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddysgu, bod dyn, pob dyn a aned, yn gaethwas i'r un drwg nawr. Oherwydd pechod, mae wedi cael meistr newydd, perchenog creulon os fuodd na un. Dim syndod bod na fath beth a caethweision i gael yn y byd, achos dyna sut mae Satan yn gweithio. A dyna yn ysbrydol yw'r hyn sydd wedi digwydd. Nawr mae gennym berchenog creulon. Does dim dewis ganddo ni ond i bechu. Mae Satan yn rhwystro caniatau i ni weld rhyfeddodau'r greadigaeth. Mae e'n ein dallu ni. Mae'n rhwystro gadael i ni fwynhau cymdeithas a'n creawdwr fel oedd yng Ngardd Eden. Mae'r pethau felly wedi rhwystro oherwydd pechod, oherwydd ei meistr newydd ni. Ac nawr i ni'n ddall ac yn gaeth, a fel caethweision a fi, mae'r rhai wedi geni. Dyma i chi ddarlun ofnadw. Yr caethweision hynny gafodd ei cipio o'r wlad tramor pell ac yn cael ei dod ac cael ei camdrin ac yna falle nhw'n cael plant tra'n gaethweision, ac mae plant yn cael ei geni yn gaethweision, fel ni yn cael ein geni yn gaethweision i'r un drwg. Ac fel y caethweision hyn a fi gynt, yr rhai a ganwyd o fewn caethiwed, erioed wedi gwybod unrhyw beth gwahanol. Ac felly i ni wedi cael ein geni mewn pechod. Ac o'r eiliad cyntaf, mae bywyd o gaethiwed sydd gennym. I ni'n gaeth i bechod. Dydyn ni ddim yn gallu gwneud dim byd arall ond pechu. I ni'n ifydd i'n meistr yr un drwg. Na gyd sy'n rhaid i Satan ddod, yw i'n temptio ni chydig bach. A beth i ni'n dweud, fe na ildio. Fe na ildio'n hwy pam, achos fe yw ein meistr ni. I ni'n ildio, i ni'n gwrando ar ei sybrydion ef. I ni'n ifyddhau i'w sybrydion ef. Oherwydd mae'n feistr arno ni. Ac yma, i ni'n twyllo ni. Ac i ni'n cadw fyna ac yn ddigon parod ac yn hapus ein byd. Ond efallai, fel yr caethweision yma mewn gwledydd pell, efallai y gwelon nhw o dro i dro, rhai yn sôn am ffoi. Ac yn meddwl, ni wedi cael digon ar fod yn gaethweision, beth am ffoi? Ac maen nhw'n cynllunio ffoi. Ond o llawer rhy aml, bydden nhw'n cael ei dal o fewn milltir neu ddwy. Ac o'r camdriniaeth wedyn ni, yn cael ei curo bron i farwolaeth.
Peidiwch chi a mentro ffoi. I ni wedi talu pris amdano chi, chi'n weisio ni ni, bydden nhw'n dweud, ac bydden nhw'n yn rhai achlysur yn torri dwylo i ffwrdd, torri traed i ffwrdd, pob math o bethau erchill. Mi fydde dyn yn gwneud i dyn arall i'w gweisio nhw, i'w caeth weisio nhw. Ac mi fydde falle chi'n gwybod mae rhai wedi cael ei geni yn y sefyllfa yma, wedi gweld rhai di ffoi. Ond mae gormod o ofn arnyn nhw i ffoi. Mae ry wahanol, dyn nhw erioed wedi cael rhyddid. Erioed wedi profi cael bod yn rhydd, ac felly maen nhw'n hapusach i aros yn gaeth. Ac cael y dewis i ffoi efallai, maen nhw'n dweud, na, dwi ddim eisiau. Hyd yn oed pan dath rhyddid, yr oedd rhai yn dewis aros fel gweision. Doedden nhw ddim yn gwybod sut i fyw yn rhydd, ac felly'n dewis aros. Ond nid yna yw'r darlun o'r byd, i ni'n gweld, efallai'n gweld rhai yn gweld eraill, yn ffoi ac yn dod allan o'r cyflwr o gaethiwed. Ond yna'n teimlo'n gormod ofn. Dyma sut mae bywyd i bod i chi erioed. Efallai bod chi wedi gweld y posib o cael rhywbeth yn wahanol. Ac efallai bod yn edrych yn well, chi wedi dod ar draws Cristion, a chi wedi gweld Cristion, falle wedi dod yn Gristion o'r byd, a chi wedi gweld y ffordd maen nhw wedi newid, a'i bywyd nhw'n llawn hapusrwydd a heddwch, a chi'n meddwl, dyna beth dwi eisiau, ond yna chi'n meddwl, na, dwi ddim eisiau troi cefn ar yr hyn sy'n gen i, dwi'n ddigon hapus yn fy nghaethiwed. Llawer gwell ganddoch chi aros ar hyn sy'n gyfarwydd. Dydych chi ddim yn gweld eich bod yn gaeth hyd yn oed. Ac yna falle chi'n cael rhyw gibolwg o rywle. Ac ei fod trwy ras bod wedi digwydd cipolwg ar eich enaid o'r hyn sydd yn wir. Efallai wedi clywed mewn pregeth, efallai disgrifiad o'ch cyflwr, ac rydych yn gweld ei fod yn wir, ac efallai bod na am eiliad dyheuad am gyfnod o cael eich rhyddhau o grafangau'r un drwg. Ac chi'n dechrau troi efallai, ceisio, gwrando, ymdrechu, ac yna mae'r ofn yn dod. A chi'n meddwl, na, dwi ddim eisiau mentro gormod. Dwi ddim eisiau mentro gormod i fewn ac chi'n troi yn ôl. Ofn yr hyn bydd eich ffrindiau'n dweud. Ofn yr hyn bydd y byd yn dweud. Falle ofn be fydd eich teulu'n dweud. Ond nid oes na lawer yn meddwl mae'r caethiwed sy'n geni. Dwi'n hapusach fel hyn. Dwi ddim eisiau mentro allan. Ac mae Satan yn eich perswadio chi. Chi'n ofn colli allan a cael eich dal fel yr caethweision yn ffoi. Chi'n ofn cael eich dal a canlyniadau hynny. Beth os byddai'n cael fy nghamdrin? Beth os bydd fy ffrindiau yn gwneud hwyl am fy mhen? Beth os gollai fy ngwaith? Beth os gai fy'n haflu allan o fy nheulu? Ond nid oes na llawer un sydd wedi dod i gredu, mynd nôl i'w cartrefi mewn gledydd pell, sydd wedi cael ei taflu allan o'i teuluoedd, ac hyd yn oed ei bywydau mewn perygl. Gefalle bod chi'n teimlo yr ofn yma. Mae Paul yn disgrifio'n berffaith i'r Effesiaid y cyflwr yma, adnod 3 o'r ail benod, ymysg y rhai hefyd, y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd, gan wneithio'r ewyllisiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill, wrth naturiaeth yn gaeth weision, yn blant digofaint. Mae gennym ni feistr yr un drwg. Fe ofyn ydych chi yn dechrau gweld hyn, a yw'r frwydr am eich enaid wedi cychwyn, ydych chi'n teimlo'r atyniad at Grist, ond yna Satan yn eich tynnu chi'n ôl. Ydych chi wedi clywed sybrydion yr un drwg. Y gall pob math o bethau i'r sawl sydd yn dechrau chwilio am ffyrdd o ffoi o'i gryfangau. Fe all sibrwd pob math o bethau. Os ych chi'n dechrau meddwl, fe all sibrwd paid mynd ffordd na. Mae'n rhy anodd, mae'n rhy beryglus, mae'n rhy unig. Efallai, paid mynd ffordd yna, rwy ti wedi trio mynd ffordd yna o'r blaen, ac nes ti ddim llwyddo, fe nes ti trio gwella dy hun, fe nes ti trio credu, fe nes ti trio ymddwyn fel yr rhai rhyddion yma, a fe nath dim byd digwydd, a felly paid o trafferthu. Does dim byd wedi digwydd, rwy ti wedi ceisio am ddyddiau, wythnosau, misoedd, blynyddoedd hyd yn oed, a does dim byd wedi digwydd, ac felly fydd yr un drwg eich meistr chi yn dweud, paid a mentro mwyach. Rhaid mae ffals yw yr addewidion yma o rhyddhad, o rhyddid. Mae rhaid mae celwydd ydyn nhw. Gai ofyn ydych chi wedi meddwl felly, os ydych chi gwrandewch, dyma tactegau eich meistr, yr un drwg, Satan ei hi, tad celwyddau. Dyma yw natur y frwydr. Mae Satan eich meistr chi am eich cadw chi'n gaeth. Efallai yn y bore,
wrth i chi ddeffro am eich i feddwl am eich hunan. Mae am eich i ildio i'w demtasiynau fe. Mae eisiau chi fod yn hunanol. Dwi ddim eisiau chi feddwl am eraill. Mae eisiau chi feddwl amdano'ch eich hunan. Edrychwch ar eich ôl eich hunan. Ac fe fydd am eich i beidio ystyried materion trygwyddol. Fe ddaw ar rhwystrau ar eich traws chi. Pethau fydd yn rhwystro chi rhag darllen, pethau fydd yn eich rhwystro chi rhag gwrando, pethau fydd yn eich rhwystro chi rhag cwrdd â Christnogion, fydd yn dod â temptasiynau ar eich traws chi. A pan ddaw'r temptasiynau, cyfleoedd i bechu, fydd dim rhwystyr yn dod ar eich traws chi. Ni fydd yr un drwg am i chi cael eich rhwystro rhag mynd i'r byd, fydd yn ddigon rhwydd i chi fynd i'r byd, a fydd yn neud yn rhwydd i chi. Fydd yn agor pob drws ar eich cyfer chi. Ac fe fyddwch chi'n ildio mor rhwydd. Pam i chi'n ildio mor rhwydd i pethau fel hyn? Pam fod e mor ddeniadol i fynd i'r mannau lle nad yw e'n llesol i'r enaid? Wel, mi rydych chi'n gaeth. Yn gaeth i bechodau allanol drwg y byd yma. Ond chi'n gwybod beth, mi rydych chi hefyd yn gaeth i bechodau sydd yn ymddangos yn dda. Falle bod chi'n berson moesol iawn. Ond chi'n gwybod beth, y mae hyd yn oed byw bywyd moesol, crefyddol, Cristnogol, gallasech chi fod wedi mynd i'r capel trwy gydol eich bywyd chi, ac eich meistr chi yw'r un drwg dal i fod. Dy'r ffaith bod yna rai yn mynd i'r clwb nos ac eraill yn mynd i'r cwrdd gweddi, does dim gwahaniaeth yn y naill na'r llall. Gall y ddau fod ar un meistr. Mae'r un yn mynd i ganol beth i ni'n edrych arno fel y pechodau allanol y byd yma ac anfoesoldeb a pob beth arall sy'n mynd ag e. Ond mae'r rhain yn mynd i'r cwrdd gweddi. Ond beth yw'r gwahaniaeth? Mae'r rhain yn mynd ac yn neud rhywbeth da. Mae rhywbeth sydd yn foesol, rhywbeth sydd yn gywir. Ond y broblem yw mae'r rhain yr un mor gaeth a'r rhain. Mae'r rhain yn gaeth i'w balchder eu hunan ac mae nhw'n gwneud e'r clod iddyn nhw hunan ac mae nhw'n gwneud e'r mwyn ennill lle yn y nefoedd. Ond mae'r ddau yr un mor gaeth. Mae'r ddau yr un mor ddall. Mae fod yn gaeth weision i'r un drwg yn rhyw ddarlun erchyll. Ac mae'n ddarlun i ni'n gweld o'n blaen ni'n ddyddiol. Wel, dyma beth oedd yn hyfryd, yr oedd Paul yn gallu disgrifio, mae'r hyn oeddem ni. Os ych chi'n Gristion, dyna beth oeddech chi, mi roeddech chi'n gaeth. Ac yr oedd eich meistr chi yr un drwg yn eich cadw chi yno. Ond beth am yr hyn ydym ni, os i ni'n blant i Dduw? Adnod 17, ond i Dduw y bor diolch eich bod chwi gynt yn weision i bechod, eithir i fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd i chwi. Ni chi wedi fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth. Beth yw hyn? Chi sydd yn Gristnogion, dyna oedd yn wir ohonoch chi. Y rhai yma, efallai, mae hyn dal yn wir am rai ohonoch chi. I chi dal yn gaeth ac dal yn yr cyflwr trienus yma. Ond nid felly'r Cristion. Mae'r Cristion yn wahanol. Nawr, mae'r Cristion wedi i fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd chi. Nid ydych chi bellach yn gaeth weision yr un drwg. Dydych chi ddim mwyach yn gaeth weision. Rydych wedi cael profiad o ryw fath o i fyddhau o'r galon. Sylwch ar y geiriau o'r galon. Dyna chi elfen bwysig. Nid rhyw brofiad ffwrdd â hi yw hon, mae e'n brofiad yn y galon. Nid ymdeimlad o emosiwn ac yna ymateb dros dro sydd yma. Mae hyn yn ymwneud â'r galon. Disgrifir profiad sydd yn ymwneud â'r galon, yr holl berson. Y pwysau, euogrwydd pechod, yn pwyso mor drwm ar y galon. I chi'n gweld ac yn cofio'r hyn a wnaethoch chi ac a ddywedoch chi. I chi'n gweld eich hun yn frwnt ac wedi torri cyfraith Duw. Ac mae hyn yn arwain a dan i ddigrwydd ac anfodlonrwydd. Felly, i chi'n gallu dweud ydych chi wedi cael y profiad yma. A oedd y profiad yn rhywbeth ysgytwol yn y galon. A oedd y galon yn pwyso'n drwm. A oeddech chi'n mynd o gwmpas yn teimlo bron iawn yn gorfforol felly. Bod yna rhywbeth yn pwyso'n drwm ar eich calon chi, ar eich ysgwyddau chi. Mae yna ddarlun yn does. O'r baich euogrwydd ar gefn ac ar yr ysgwyddau yn tynnu'r person i lawr. Wel, mae rhywbeth hefyd, rhywbeth mewnol. Mae pan i chi yn teimlo fel hyn a'r profiad yma o ddod i weld eich cyflwr. Mae yn fel petai rhyw bwysau mawr ar eich calon chi. A'r brwydro am yr goruchafiaeth ar yr enaid yn digwydd yn boenus, yn diwedd. Fe all ymddangos fel bod yr holl gorff yn mynd trwyddi. Pam yr galon
wedi cael ei effeithio yn ysbrydol, mae yn gallu dangos I mewn symptomau'r holl gorff. Fe allai dod â blinder, llethol. Mae yna rhai yn gallu tystio'r ffaith pan yn mynd trwy bwlch yr argyhoeddiad, pan yn agosau at Duw. Yr oedd yna rhyw drymder ar ei pennau nhw fel petai, y blinder llethol yma, a ddim yn gallu codi hysbryd nhw o gwbl, ac efallai'n llusgo'i traed, ac felly dim brwdfrydedd I wneud unrhyw beth, ac felly mae'r galon yn ymwneud â'r peth. Mae'r holl gorff yn mynd trwyddi, yr ymdeimlad yma o'r boen mewnol. Chi sydd yn Gristnogion, fe allwch dystio i'r ffaith, yr ymdeimlad yma o'r boen mewnol. Chi sydd yn Gristnogion, fe allwch dystio i'r ffaith eich bod wedi dod i'r man, lle chi wedi gweld eich cyflwr a cheisio rhyddhau o grafangau eich meistr. Falle bod chi wedi trio rhyddhau eich hun o grafangau eich meistr, ond yn methu. Ond nawr, yma yna rhywbeth yn dod, I chi'n gwybod beth yw'r sefyllfa, ac I chi am ddod yn rhydd. Chybod fel y caethweision hynny mewn y gwledydd pell. Falle'n gweld I cyfle. Yn gweld bod y meistr allan efallai. Ac I chi wedi dod, ac mae yna rhyw ymdeimlad nawr yw'r amser. Mae yna gyfle fan hyn, dwi wedi gwrando. Gweld cyfle I ffoi. Falle bod chi felly'n teimlo, dwi eisiau ffoi. Mae yna rhywbeth sydd yn cynhesu'r galon. Mae yna rhywbeth dwi'n ei ddeall yn well nawr. Dwi'n gwybod beth yw falle. Ond chi'n gweld bod yna gyfle. Ac I chi'n gwrando ar bob gair o'r pwlpit. A pregethwr yn pregethu. Chi'n gwrando. A chi'n rhoi ymdrech I wrando ac I ddeall. Falle chi'n mynd I ddarllen ei air. Chi'n chwilio am gysur. Falle bod chi'n mynd gatre. Falle'n rhifatrwydd eich tu a'ch stafell, falle'n darllen o air Duw ac yn dyheu am cael ffeindio ryw adnod fydd yn dod â chysur chi. A rhyddhad o'r faich drom ar y galon, achos unrhyw beth sydd yn ymwneud â'r galon, mae'n pwyso'n drwm. Nid rhyw brofiadau bach, nid rhyw emosiwn bach sydyn mewn oedfa, ond mae'n delio'r holl berson. Ac I chi'n dyheu am y rhyddid yma. Yna, rhywsut trwy ras I chi'n ei fyddhau, ond I Dduw y bord diolch eich bod chwi gynt yn weision I bechod, eithir I fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodyd I chwi. Beth yw'r athrawiaeth yma? Wel, yr efengil, y newyddion da. Dyna be chi wedi fyddhau. I chi wedi fyddhau i'r efengil. Yr athrawiaeth am Grist, dyna be chi wedi fyddhau. Paul yn y 5 pennod gyntaf, cyn pennod 6, wedi dysgu hyn. Ni'ch clywsoch am ddisgrifiad o'r hyn ydych chi. Eich bod yn berchadur, ac fe wnaethoch chi gytuno hynny. Efallai o'r diwedd chi wedi dod, ac I chi'n ei fyddhau i'r efengil. Chi'n cytuno ac yn credu'r disgrifiad ohonoch chi. Mae caethweision ydych chi, ac yn farw yn ysbrydol. I chi'n clywed am y condemniad sydd I rai fel chi, a chi ddim yn gwrthwynebu, chi cytuno, ydych chi'n heiddi condemniad, ac I chi wedi fyddhau I hyn. Yn fwy hyd yn oed, chi'n cytuno ar ddedfryd, I chi'n clywed am y ddedfryd, a chi'n dweud, dyna'r unig ddedfryd sydd yn deg. Ac yna I chi wedi clywed am fywyd perffaith Crist, ac iddo gyflawni'r gyfraith yn llwyr yn eich lle. Gan na allwch chi byth fodloni gofynion y tad am berffeithrwydd. Ond I chi'n clywed ac yn credu ac yn I fyddhau i'r holl ofynion. Chi'n credu bod yr Iesu wedi cyflawni hyn yn eich lle. Ac yna, I chi'n clywed am farwolaeth Crist ar y groes. Ac iddo gymryd y gosb yn eich lle. Ac iddo dywall ei waed eich mwyn eich golchi chi'n lan. Ac i'r sawl sydd yn edifarhau. Chi wedi clywed am hyn bod angen I chi edifarhau a chi wedi I fyddhau. Dyna be mae'n dweud fan hyn dy Paul. Fe wnaethoch chi I fyddhau i'r gorchymyn I edifarhau o'ch pechod. Ac fe glywsoch chi'r orchymyn I gredu. A be wnaethoch chi? Fe gredwch chi. Fe gredwch chi fod Iesu Grist wedi maddau'r cyfan. A chi wedi credu fod wedi cymryd eich cosb chi ar y groes. Ac iddo eich rhyddhau chi o gaeth iwed. Dyna be chi wedi credu. Chi wedi I fyddhau. Dyna be mae Paul yn dweud. I chi wedi I fyddhau o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth. Dyna beth yw e. Chi wedi fyddhau i'r athrawiaeth, yr efengil, bod Iesu Grist yn maddau, ac bod wedi talu'r pris am eich rhyddid chi, a mae'n fe sydd yn eich rhyddhau o grafangau'r un drwg. Rydych wedi fyddhau, chi wedi credu, chi wedi pwyso eich holl galon ar unweddau Crist. A yw hynna'n wir ohonoch chi? Oes na cyfnod wedi bod yn eich bywyd chi lle gynt yr oeddech chi'n gaeth I bechod, ond nid felly nawr.
Ydych chi'n gallu tystio i hynny? Yr oeddech chi gynt yn gaeth i bechod, ond nid felly nawr, i chi ddim yn gaeth bellach. Nawr i chi wedi i fyddhau i'r hyn a glywsoch chi am Grist. I chi wedi i fyddhau i orchym i ni wedi fyddhau a chredu. Lle gynt yn gaeth i bechod, ond nawr mae meistr newydd ganddoch chi. Crist sydd wedi talu'r pris, sydd wedi'ch prynu chi, sydd wedi rhyddhau o deyrnas yr un drwg, ac felly nawr gellir dweud i chi'n gaeth i feistr newydd. Dyma chi ddisgrifiad o Cristion. Mae e nawr yn geithwas, ond nid i'r un drwg bellach. Mae e nawr yn geithwas i Grist, ac yn byw o dan teyrnasiaeth Crist. Ond dyna chi feistr. Dyna i chi feistr. Mae e'n gwbl wahanol i'r un drwg. Mae hwn yn feistr pur, ac yn feistr glân, ac yn llawn trigaredd, ac yn llawn tosturi, ac mae'n gofalu am ei blant, mae'n gofalu am ei gaethweision. Dwi ddim fel y caethweision yma'n cael ei camdrin. Mae'r meistr yma yn gofalu, mae'n rhoi maddeiant, mae'n rhoi golchiad, mae'n chi'n golchi chi'n lan, eich holl frywiau, mae'n golchi chi'n lan. Chi wedi clywed am Satan yn golchi rhywun yn lan? Na, erioed. Chi wedi clywed am meistri creulon yn golchi brywiau ei caethweisio? Naddo, ond mae'r un, yr arglwydd Iesu Grist, mae'n golchi pob un staen i ffwrdd, pob un bryw i ffwrdd. Mae'n eich golchi chi'n lan. Mae'n rhoi heddwch i chi. Os ych chi'n pryderu am eich enaid, mae'n rhoi heddwch i chi a Duw. Mae'n rhoi heddwch cydwybod i chi. Dyma beth mae'ch meistr newydd. Mae e wedi talu'r pris yn llwyr. Mae eich wedi'ch prynu chi, ac nawr i chi unwaith ac am byth yn eiddo iddo fe. Ac nawr yn gallu byw i'r pwrpas eich creuwyd chi, i ogoneddu Duw ac i fwynhau ei bresenoldeb. Mae Dr. Martin Lloyd-Jones yn dweud hyn i'r Cristion ac i'r rhai sydd ddim. Dyma i chi ddisgrifiad. Nid yw yn grwgnach, yn teimlo fod y ffordd yn gul. Dyw'r Cristion ddim felly. Nid yw yn grwgnach ac yn teimlo fod y ffordd yn gul. Nid yw yn ceisio byw cyn agosed i'r byd a phosib, i'r hen fywyd o bechod, a teimlo dyna biti fod yr efengil mor gaeth ei ofynion a'i ddisgwyliadau. Na, nid hyn yw Cristnogaeth. Un sydd yn teimlo felly, nid yw wedi ei achub. Dyna sut mae Lloyd-Jones yn ddisgrifio fe. Os ych chi'n teimlo, dyna biti bod yr efengil mor gaeth. Petai ni'n gallu bod yn agosach i'r byd. Os ych chi'n teimlo felly, nid ydych chi wedi eich achub. Dyna fe mae Paul yn dweud. Mi rydych chi'n gaeth weision i'r un drwg. Dyna oeddech chi gynt, ond nawr, os ych chi'n blant i Dduw, chi wedi fyddhau i'r efengil, chi wedi edifarhau, chi wedi credu, chi wedi mynwesu, chi wedi cael eich mabwysiadu i deyrnas yr holl alluog. Dyna'r gwahaniaeth. Wel, i orffen, y gwaith dwyfol. Ond mae rhai wedi ceisio i fyddhau yn does na, a wedi methu. Wedi sylweddoli amhosibl gwneud hyn. Mae rhai wedi gwneud proffes, ond os yn onest, fydd yn y cyfaddef i bod yn deheu am y byd, ac yn anfodlon a disgwyliadau'r efengil ar ei bywydau. Felly, yn deheu am gapel sydd yn pregethu neges wahanol. Ond dyna sydd yn wir mor aml. Mae rhai sydd yn teimlo, wel, dim dyma'r efengil dwi eisiau, fel oedd Martin Lloyd-Jones yn ei ddweud. Maen nhw eisiau bod mor agos i'r byd a phosib. Ac felly yn chwilio am gapel fydd yn rhoi efengil felly iddyn nhw. Efengil ffals, ond efengil sydd yn ymddangos yn iawn. Fydd yn lleddfu'r cydwybod ac yn caniatáu i fodloni chwantau'r cnawd. Ond yma, yn yr adnod hon, ceir diffiniad ardderchog o gwir Gristnogaeth. Yma gwelir mai gwaith Duw yw y cyfan, ond i Dduw y bor diolch. Does dim diolch i ni, y diolch yn llwyr yn eiddo i Dduw. Ef sydd wedi gwneud y cyfan. Dyma beth mae Paul yn dweud, i ni'n diolch i Dduw. I Dduw y bor diolch am y fath newid, ef sydd wedi gwneud y cyfan eich bod chi gynt yn weision i bechod, eithir i fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o thrawiaeth a draddodwyd i chwi. Neu, yr ydych wedi cael eich traddodi. Dyna beth fydde'r cyfieithiad cywir. Yr ydych wedi cael eich traddodi. Mae rhywun yn gwneud y gwaith yma ar eich rhan chi. Pwy sydd yn peri fod y pechadur yn dod o fod yn gaeth i bechod i fod yn geithwas i Grist?
Rhaid i un arall ein traddodi ni. Rhaid iddo fe, nid rhywbeth i ni'n gallu wneud, Effesiau 2 adnod 1. A chwythau a fywhaodd pan oedd eich feirw mewn camweddau a phechodau. Colosiaid 1 adnod 12. Gan ddiolch i'r Tad, yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni, yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac a'n symudodd i deyrnas i annwyl fab, ond nid yr un peth yw e, yr un geiriau yw e, yr un neges gyda geiriau chydig bach yn wahanol, yr un yw'r bwrdwn, hyn oeddech chi gynt a'r hyn ydrydych chi nawr. Yr oeddech chi fel hyn yn hodio yn y tywyllwch, ond nawr ych chi nawr yn aelodau o deyrnas y goleuni. Ac i bwy yma'r diolch? I Dduw y Tad. Yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiant y saint yn y goleuni. Fe sydd yn ein gwneud ni'n gymwys, yr ysbryd glân sydd yn rhoi'r awydd i geisio, sydd yn arwain yr enaid at Grist, ac sydd yn plannu'r hedyn o fywyd yn yr enaid, gwaith Duw yw'r cyfan. Mae yn ddirgelwch. Ond eto, rhaid i chi i fyddhau. Mae'n dweud, ynddi? Fe wnaethoch chi i fyddhau. Dyma'r dirgelwch. Rhaid i chi gredu. Peidiwch â dadlau am y peth. Mae'r Efengil, yr holl dirgelwch, eto yn syml. Mae mor ddirgel ac eto yn syml. Mae'n gallu edrych yn anodd i ddeall, ac eto mae'n gwbl glir i ddeall. Dyma chi natur ysbrydol y peth. Mae Duw wedi gwneud y cyfan. Mae Iesu Grist wedi gwneud y gwaith. Fe ddath a cyflawni'r gyfraith yn ein lle. Fe gymerodd e'r gosb yn ein lle. Fe atgyfodwyd e'n fuddugoliaethus y trydydd dydd. Mae'r ysbryd glân wedi cael ei anfon i blannu'r hadau o fywyd. Fe sydd yn arwain yr enaid at Grist. Fe sydd yn argyhoeddi. Ond dim ond dod yn waglaw sydd rhaid i chi ei wneud. Ond mae rhaid i chi ddod. Dim ond cyffesu ac edifarhau a chredu. Dyma fyddwch am ei wneud, byddwch yn llawenhau. Mae sydd yn gwneud y cyfan. Chi'n bod i'r un sydd yma'r gwaith wedi cychwyn, dyma be byddwch chi'n dyheu am cael ei wneud. I ddod, does gen i ddim byd yn fy llaw. Does gen i ddim gweithredoedd da fedrai ymfalchio ynddynt. Dwi yn dod yn waglaw. Does gen i ddim byd i gynnig ar fy rhan fel rhyw ddadl bod rhaid i Dduw faddau i fi a gwrando arno fi. I ni'n dod ac yn pledio yn unig ac yn llwyr ar ei drigaredd ef. Ond yr ysbryd sydd wedi peri yn bod ni'n dod. I ni'n gweld yma'r berthynas rhwng ffydd ac yfuddod. Yma nhw'n nghlwm a'i gilydd. A dyma'r prawf. Mae Matthew Poole yn dweud am hyn. A mae thrawiaeth yr Efengil yw y mold, y gwrandawr yw y metal sydd yn cael ei dywallt wedi ei doddi i'r mold, ac felly mae yn derbyn ei ffurf. Mae'n cael ei derbyn y ffurf yma i fod yn blentyn i Dduw. Mae'n cael ei wneud fel yn aelod o deulu'r arglwydd. Gwelir ôl gwaith Duw ar yr un sydd yn edifarhau, yn troi o'i bechod, yn un nad yw bellach yn geithwas i bechod, gwelir ei fod nawr yn eiddo meistr llawer gwell. Gwelir hyd yn oed ei fod wedi ei fabwysiadu i deulu Duw. Fe gwelir tebygrwydd teuluol nawr. Mae wedi cael ei osod yn y mold yma. Mae wedi cael ei draddodi yno. Mae wedi cael ei osod yn rhan o deulu'r arglwydd. A gwaith yr ysbryd glân yn dod ac yn arwain i at Grist. Ac sy'n gwneud y cyfan. Bydd ôl gwaith llaw Duw arno i'r rhai sydd wedi dod yn Gristnogion. Mi fydden nhw'n gallu rhoi tystiolaeth beth i fel deithon nhw yn Gristnogion, i sut wnaethon nhw ddewis Crist, os felly nid yna yw Cristnogaeth. Os ych chi'n gallu rhoi'ch tystiolaeth ar sut deithoch chi'n Gristion, ac y mae bob can yn disgrifio eich dewis chi, yna dydych chi ddim cweit wedi ddeall e. Beth i ni'n gweld, i ni'n gallu tystio mae rhywbeth goruwch o ddifri. Mae gwaith llaw Duw yw'r cyfan. Byddwch chi'n gallu edrych yn ôl ar eich bywyd ac edrych yn ôl ar gwahanol digwyddiadau yn eich bywyd ac yn gallu gweld ôl llaw Duw, yr ysbryd yn arwain trwy ragluniaethau, yn arwain pobl ar eich traws, dod â digwyddiadau ar eich traws, rai trist, rai hapus, dod â llyfrau ar eich traws, dod â pregethau ar eich traws, dod â gweld pethau, clywed pethau, a'r hyn oll yn arwain at y dydd pan ych chi'n dod ac yn gweld eich pechod.
Chi'n gallu tystio mai ôl llaw Duw yw y cyfan. Ac yna chi'n dod ac yn clywed mai Crist sydd wedi ennill y frwydr, Crist sydd wedi talu'r pris, ac ei fod yn cynnig eich rhyddhau chi o gaethiwed yr un drwg. Dim syndod fod Paul yn rhoi diolch i Dduw, ond i Dduw y bor diolch eich bod chwi gynt yn weisio ni bechod, eithir i fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd i chwi. I chi wedi fyddhau. Gai ofyn wrth gloi, a ydych chi dal yn weision yn gaeth weision i bechod? A yw'r broses o'r frwydr, y tynnu ar yr enaid wedi cychwyn efallai bod chi'n dyheu am cael eich rhyddhau? Wel, y cyngor yw i chi barhau i geisio, ac i frwydro, ac i alw. Ac yna byddwch chi'n ei fyddhau, a byddwch chi'n edifarhau ac yn credu, ac yna byddwch chi'n gallu dweud, ond i Dduw y bor diolch. Eich bod chwi gynt yn weisio ni bechod, ond nawr, eithir i fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd i chwi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, ni'n diolch i ti am waith yr Ysbryd Glân, am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch i ti dy fod wedi edrych arnom yn rhagwyddoldeb ac wedi cynllunio fath ffordd a chawdwriaeth. Ac felly o Dduw, ni'n gweddio hyd yn oed heddiw yma, yn yr oes tywyll yma, bydd ysbryd i arwaith, yn agor llygaid y deillion iddynt weld eu hangen, ac y bydd cryfangau y meistr dieflig yn cael ei rhyddhau, ac byddant yn cael ei dwyn ata ti ac yn dod yn blant i'r arglwydd. O Dduw, gweithio'n rymus yn ein plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 360, 360 ai am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr. 360, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth.